Hapit mi diri sa Magallanes Residence kay nami gitan-aw. Then after nun, magbaktas-baktas mi padulong Kusina Davao. So nagkikigwamay dara with a fam charing. So by the way guys, nanami sa San Pedro, duol sa Katedral. So i-flex lang na ako ang statue. It's very beautiful. It's very scenery. Then mo to, padulong na mi diri sa Kusina Davao. Sulod na mi. And then after that, so sulod na mi and then mo to, nagpili-pili mi og pagkaon only for budget friendly. And then after nun, nagkaon na mi duha ni Ranhart. Ang among gi-order di ay kay pansit with chicken. So it's so very delicious. Worth it jud kayong pagkaon guys. So if you want to buy foods, mga on mo, ali na dirita sa Davao Kusina. For the chart, joke lang, it's Kusina Davao. So nag-order pod mig halo-halo kay of course gusto pod na mo ma-cool down and then after nun out na mi.